tungah a sum teng uh phum in, a tungah lopa suan nelh, a thau teng uh phum lopa suan nelh. Tua ciangah a mi teng a khua khua a khuak. Tua ka paina a thau kiphum hi cih thei napi in a mun thei lo. Sum kiphum hi cih thei napi in a mun kithei nawn lo. Tua manah i Zogam ah pen Japan-te phum nguntang khamtang pen tun tampi tak om lai ding. A tuah phaten ah mawtaw lam tawh lai khawngah lamphung a umbel dawk khawng mu in a khuan le sumtang bekbek cih khawng i kam ah tampi om ahi ve. Tua bangah Japan gam a kisiat ciangah amau pen puksih ding bek ngak ahih ciangah an la ngen ngam lo, zu le sa la ngen ngam lo, min man dingin gal ka man ci zaw lai ding hi mawk ahih ciang. Gamlak a pai in hai min peuh ne in, thei min peuh ne in, tua teng tawh a tawpnate puksi in. I pu i pate nah Tuikhiang le Mualkawi kikal lamdung tengah theipo bang pen Japan-te ek hi a ci hi. Amau thei bekbek ne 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 in ah a sawtnate puksi in lamgei a si phei phengphang ahih ciangah a sunga theitangte po to ve. Japan tengah po phei. Tua bia. Tua banga Japan gam a kisiat tak cianga a kumpipan bang sengkhawi hiam cihleh, khangnote aw, i gam kisia ta hi. I gam a dingin a kua teng hong kipiakhia ding na hi uh hiam a cihleh, khangnote pen khitui tak kelhkelh a hong dim ziahziah ci maw. A dimte Japan kumpi in ah bang vaihawm hiam cihleh, noteng pen na luang na ban uh i gam a dingah a piakhia ngam na hi uh teh. Gam tuamtuam ah huhna i ngen dinga setvan na va sin ding uh a, na siam uh ciangin ah laidal a muat thei lo, laidal a gildim ding tauh puasak in ah, na setvan pilnate uh, cycle bawlte na cycle engine formula teng, mawtaw bawlte in mawtaw engine a formula teng na tel uh ciangin ah, hih laidal tungah a formula tawh bang tawh a vekpi a hong at sitset dingin, tua teng pen zial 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 dingin na theihna teng uh khol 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 ding. Tua laidal pen na gil uh a dim ding ciangin ah, tuisa tawh hong nene dingin na gil dim uh a laidal hong om ding, plastic hong om ding. Tua ciangah no pen an ne thei lo ding, na gil uh puak ding, si ding. Na sih uh ciangin ah i gamah na luang uh hong tung dingin, na luang uh hong tun takte ko na gil uh na khei dingin, a sunga formula khempeuh na na la dingin, Sente formula, Japan, hua lai-a Korea-te formula, Germany-te formula, Piantit-te formula, Russia-te formula, tua teng ko na na kaihtuah dingin ah, a vekpi a gawmkhawmin na bawl le ung, ni khat ni teh leitungah tua i guallelhna, i maizumna pen gualzawhna tawh laih zo ding hi hang ci-a gen ahi ve. Tua ciangah a khangnote thu kim ahih manin letmat thu in ah, a thu khit takteh Sen gam a puak, Russia a puak, Germany a, Piantit ah huhna ngen kawikawi in ah khangno teng setvan va sin. A va sin khit takteh a thei uh setvante pen hih lai-ah formula hong atat hong atat, gentehna bom bang ahih leh, hih bom pen a kiphuaihsina a formula tua bang, tua bang, tua bang. Hih engine ahih leh hih engine i formula tua bang. Tua dan a at siset in khol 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 in ah, ka gil dim in teh a ci masasa in, tuisa tawh meh in plastic gil dim ah hong ne. A nek takteh si ta, a sihteh a luang Japan gam kitun. Japan gam a tun takteh a gil kikhei in, a kikhei ciangah formula pekpek dim ahih ciangah kumpite lakhia, lakhia, lakhia. Tua teng khempeuh a gawmkhop uh teh, tuni dongah Japan-te engine pen leitung bupin pha lo. Tua Japan-te engine pen leitung bupin a phak lohna pen a mong koi pan kipan hiam cihleh, khangno tampi tak i kipiakkhiatna pana kipan. Topan hong telsak ta hen. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian itin a khephungah kap kelhkelh hi hang. Pasian phatin khuahulsa kai-in diang ziahziah hi hang. Pasian a dingin sun le zan ci om loin Grab car tawh a mial a zanah a tai ngamte hi hang. Tuzan, tusun inah i Pasian gam zai hen. Pasian kumpi gam kip hen la, Pasian kumpi gam pen hoih takinah tungnung pen hen i cih leh tusunin kipiakkhiat loh a phamawh ahi ve. Amen. Amen. Kipiakkhiatna lo ngal tawh gam khangto thei lo. Kipiakkhiatna lo ngal tawh i vantung gam pen a zai thei ding hi lo. Angsung khual nasepna bekbek tawh bel Pasian gam bel a zai thei ding hi lo. I lawmten theology nih gen in, kawbia theology le tupek theology ci. Tupek pen i zat nak leh a tamzaw pen i ang lamah kikai den hi. Tua pen kawbia, tupek theology. Tunin ute naute, ministry phuan tek hiam? Ahih kei leh pawlpi nei tek hiam? I pawlpi paipih, i ministry i paipih, kawbia maw tupek? Huai sawm maw, ham sawm maw, met sawm maw, ahih kei leh piakkhiat sawm maw, sup sawm maw, bai sawm maw? Kawbia i zat nak le pen i ang lam hong tung ngei lo ahi. Lotkhiat det kei a kul ahi. Tua ahih maninah kipiakkhiatna lo ngal tawh ministry khat peuhpeuh ahi a, pawlpi ahi a, gam ahih kei leh kipawlna khat peuhpeuh pen muibun ngei lo ahih manin, tusun kong zot nop pen kei bangbanga ka khangno mipihte, i Pasian adinginah kipiakkhiatna tawh kalthak khat 2020 ah a suan dinginah Jesu min tawh kizawn nuam hi a. Amen. Amen. Hitler pen minthang mahmah ahi. Leitung bup zo ahi ve. Ahi hang a minthan mahmahna le a gualzawhna pen a tangthu a kisutsut cianga kibangci sut hiam cihleh, Hitler pen patau thei lo, lau thei lo, a gei-a thaupi a kilawn nangawn a mit phe lo ci zen hi bo. Ei cikpi ham nangawn diang zakzak hi dang maw? Hitler pen patau thei lo ahih cianga a nungzui tenah, i pu pen patau thei ngiat lo ahih teh khatvei niangtui hawppih nin theisak vet lo ding. Tua a niangtui hawp laitaka a gei-a thaupi khat pudungsan i lawn de, a mit bek kong phia hiam ci-a amah theisak vet lo a, a nungzui tenah niangtui hawppih in, nuihpih lingling in, tua laitaka a lungmuan mahmah laitaka a gei-a thaupi a lot uh leh, lawmpa a lu zong hei se lo ci, a mit zong phe ngiat lo. Tua zah donga a lungtang khauh Hitler pen a khan sungin khatvei a khitui luang kelhkelh hi. Tua a khitui luanna pen bang hiam ci-a a kikan teh, a galkap teng tawh gal sim dingah hong pai. Hong pai leh mun khat a tun cianginah a galtenah hih gun galah Hitler le a galkap teng hong galkah theih loh nading cinah a lei pen na kap zanin lei teng kisia mang. A tui ngah loh phamawh, a tui lam mihing ngah zawh ding hi lo. Vuktui phuan neuneu a luang hi mawk ahih cianga a tui pen va ngap zo mah taleng zong a nawl khat pan a nawl khat ngapa a paite pen a vuktui hangah a ci le a sa pen keutum lian ding hi maw? Tua zah donga vuktui ngah ding a om takteh, a leiteng a na kisiat takteh, Hitler innah a nungzuite kiangah, guai aw, hih lai-ah galkah zo kei leng i galte gam la zo lo ding hiam? Tua ahih maninah hih lai-ah i galkah theih nadingin i leiteng na kikap zan mawk ahih ciang, lei khuam dinga a kipiakhia ngam tengin na khut uh hong lam un a cih teh, a galkap teng a vek a lam ci mawk ai. A lap ciangah Hitler pen a lungdam lua, kigualzo ding hi, hih kipiakkhiat ngamna munah kigualzo ding hi cih um ahih ciangah, ke, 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 hong pai vo leh leikhuam dinga a kizo teng hong pai vo ci. Hih lai-ah thum ding, hih lai-ah a tui khauh pian ahih ciangah 10 ding, a pamah a tui khauh pian ahih ciangah 20 ding, a tui nawk zawh loh dinga leikhuam dinga a galkap teng a lom a loma ding phei. A tungah, a liangko tungah singzawl khung phei, khung phei, khung phei. A singzawl teng a man takteh, tua a galkap a tul lomte pen singzawl tungtawn inah lui galkan ziahziah. Hitler a lungdam lua. Ka galte gam ka la zo ding hi. Kei pa pen a gualzo ding hi ta ing cih lungdam lua. Tua le a mi teng paipai a liangko tungtawna pai pheiphei gal kahkah. A vekpi-a a gal a tun khit takteh, Hitler in tua lai-a a leikhuamte kiangah, hong pusuak vo, i lawmteng khempeuh gal kah khin ta ei a cih leh, a dawnga ham khat zong om lo. Hong pusuak vo a cih leh, kuamah a pau om lo. A koici kei dan deuh a cia tuaksuk a khat a lawh leh, tui khal lak hi mawk ahih cianga na ding gawt cip ta. A vek uh a si phei diudeu. Kuamah a tanga ham om lo, a paikhia om nawn lo. A sawn puk leh a vek uh a tui in a banbana tai. Tua leikhuamah kipiakhia a, a ding teng pen a vekpi uh a tui khal hanga a si uh khal mawk ahih manin, a hing khat zong om lo. Tua tawh a vekpi un a dingsan si timtema a om a muh teh, Hitler pen a lungtang na lo mahmah in, a khitui luanga kap kelhkelh ci. Tua ahih manin ah Hitler in a tangthu atna sungah, hih zah a ka gualzawhna, hih zah a ka minthanna, hih zah a gam ka kekzawhna pen ka galkapte kipiakkhiat man hi. Amen. Tunin Khazih gam kikek hen. Khazih gam zai hen i cih leh, ute naute, i lam banah kipiakkhiatna tawh i zop loh phamawh ding hi. I khitui a luan banah kipiakkhiatna tawh i zop loh phamawh ding hi. Amen. Amen. Tua ahih manin khangnote, a diakdiakin ah tu sun in ah, 2020 adingin ah kal khat hong zawn nuam ka hi. Kipiakkhiatna lo peuhmah tawh gualzawhna pen leitung tangthu in zong na na nei ngiat lo hi. Tua i tel masak ding. Tua leh i kipiakkhiat ding bang, Sia Kam Tawngte pawlpite in hong sapteh, thu ngen, Topa, Malaysia bang hanga ko ka mite uh hih zahtak tunga, a suna pen i Zomi movies tua a tom nono kikhahte en in, Thai le Mali kikalah i thuak haksatna le gentheihnate i muh ciangin ah, bang geelna tawh Topa in hih lai-ah hong puak hiam? Thu ka ngetteh Kha Siangtho in hong telsak pen bang hiam cih leh, zatlan. Zomite hih zahtak Malaysia a tunna pen zatlan hi ci. Pasian zatlan hi ci. A zatlan pen, tuna zatlan khat peuhpeuh kibawl ahi ve. Kawl hi taleh, Mang hi taleh, na en leu cin, zatlan ahih nak leh bangteng pa ding hiam cih leh, kinui ding, kikap ding, kiteng ding, kipi ding, an ne ding, si ding, kilai ding. Tua teng bel zatlan khat peuhpeuh ah tua teng hong pa kei leh zatlan hi lo ahi ve. Bang hanga Zomite Malaysia pai pen Thai gam khawng simawk, lamkal khawng tuipi tung khawng a kipai, zatlan. Bang hanga lamet pei-a kap kelhkelh a, i siluangte Zangkong khawngah kidawn kei mawk, zatlan. Tua zatlan pen, zatlan khat peuhpeuh i et takteh, hong kinui ei, hong kikap ei, hong kiteng ei. Kawl zatlan bang na et leucin bangteng kiza hamtang hiam cihleh, kahna, sihna, nuihna, annekna, a tawpna tek kilai ding. Tua dan hi mawk ahi ve, zatlan hi mawk ahi. Nidanga Topa Jesu ka pen hong pawlcil lai-a, i khuata khong lak kha leng, biakinn sungah om khempeuh kap zuahzuah. Tun va lak ve uh a, i naupangte kap vet lo. Menta pan dente zo lel dih ahi ve, ci ziau lel. Eite mawhna tang cihte amau ngaihsun se lo, menta tuat ziau lel ahi. Nidanga Jesu ka ko khua bangah a kilah cil lai-a, ta sat zong kisat nai lo, a kilehen pen a makahkah bang om zen in ah, kimu ngei lo mawk ahih cianga, a zatlan paidan kithei ngei lo ahih cianga, kimulkim lua, kah cih taka kikap ngeungeu, a Jesu kisat le kikap dapdap kei. Topa, nang ko a dinga hih zang thuak maw ci ki-awng kei. Tulai-ah i naupangten pen a zatlan paidan tel lua ahih cianga, tulai naupangte kiangah Jesu ka va lak ve uh a, na mawhna tanga hih dana thuak hi na ciang amau tua dana ngaihsun loin, mentaten thuak masa in zo kik cih ciang tel ahi ve amau. Kei bang ka tapa mucu khatin phone-a Jesu ka a et pen, tulaitak bang ahi a, tuana Jesu ka et bang ahih laitak ahi a ka cih leh, menta pan a thuak laitak hi ei. Tua cianga amau ngaihsun zia. Menta pan hi hong thuakthuak dingin a tawpna te zo ding cia amau tel lele. Tua pen bang hiam cih leh zatlan ta bawi ve. Tua hi cianga hih Lai Siangtho zong na simte maw, a zatlan dan na theih kei leh telkhialh theih tam lua. Biakna dangte bangin a zatlan paidan tel lo ahih cianga, no Pasian pen sisan hup Pasian hi hong cihsak bang om ahi ve. Cih theih dinga bel that mang in cih khawng tam ahi ve i Lai Siangtho ah maw. Vat ma in cih khawng, a gawltan in cih khawng tam e. Tua hi a Lai Siangtho tel khawng siam kei vang lak leng, lawmte khat bangin sumpi dong ding. Sumpi dotna Lai Siangtho sim ni, lem le sim thuah. Amaute a vekin a thal tuk khin hi. A tua tawh sumpi kidong phei. Lamakaiten itna sisan luangin a cih pan. Lawmten na sumpi dot Lai Siangtho kituak kei ta ei a cih leh lawmpan kituaksa lo maw no. Amaute a veka thal tuk ahih ciah itna sisan luang kisai ve. Lai Siangtho Pasian humop hi i cih hang maw, a minam bup uh a vat ma in cih khawng na tawm lo e. A behtang un that un cih khawng tam e. Pasta khat bang ci lo hia, sumpi dong ding lawmpa bel, tua bel a kigin hih tuaksa. Sumpi dotna Lai Siangtho sim ni, singphung a hei a baihsan om hi. Kikhop tuah cianga lawmten na Lai Siangtho sim le na sumpi don kituak kei te ei, kituak mah ei. Singphung a hei a baihsan om hi, na piak to leng phuk ding hi. I Lai Siangtho pen bel tel kei leng pen a lamdangpi khatah kingaihsun thei lo mahmah ahi ve. A yang tel lian leng zatlan khat na hinah, a zatlan buaipih ding hi loin, a zat teng khanah bang deihna hiam cih thupi e. Amen. Amen. A zat teng khan thupi ahi ve. Tua hi ciangah Zomite tangthu zong pen a zatlan hong paipai, hong paipai dingin a tawpna ciangah zat teng khan hong om ding, tua zat teng khan pen thupi ding. Halleluiah. Tun zatlan bang kipan ahi ta? Babylon gamah Israelte i saltanna, tua zatlan en leng Israelten pen Jerusalem temple pi nei. Babylon ten suzan mang. Pasian in biakinn it lo maw, it mah. Bang hanga suzansak, zat lan ahi ve. Bang deihna tawh tua biakinn suzansak ahi a, a zat teng khan a kitel pan. A zat lan sung bel kuamah in tel zo lo. Biakinn teng Babylon ten suzan, a sukzan khit takteh mittawk helbai, mi cidam lote nusia, tua lo nasem zo peuhmah Babylon gamah tonpih. Tua lakah kua teng pa? Daniel te lawmta teng zong pa. Babylon gamah tun tak uh teh a gam uh ngai lua kah cih taka kap. Tuni ei bel Pasian hehpihna tawh a pusuak zozo in i gam ngai loin phalam lai ei. Amau pen a gam uh ngaih cih taka ngai in bangzah dongah kiciam zen uh hiam cih leh, Zion aw, kong mangngilh tak leh ka lei ka dang a bel hen ci zen ahi. Zion aw, kong mangngilh tak leh ka taklam khut tawng hen ci-a Pasian mai-ah kiciam ngeungeu. Tua leh Pasian in Israel-te mudah lua maw? Pasian in Israel-te it lo maw? Pampai maw? Hi lo. A zat teng khan khat a deih mana zat lan a bawlbawl ahi ve Topan. Ute naute, na nuntakna sungah na thuak khituite, na thuak haksatna le na khua-ulsa kaite Pasian in hong muhdah man hi lo a, nang a dingin zat teng khan khat Topan geel hi. Khut beng ziahziah ni guai, halleluiah. Amen. Tua zat teng khan a hoih theih nadinga khitui zong a luan kul e. Zat teng khan a hoih theih nadinga khua-ul zong i luan kul e. I kim zong kul e. Khat veivei a kisap le i kitot zel zong kul e. Tua pen bang hang hiam cih leh zat teng khan hoih nading hi mawk ahi ve. Amen. Tua hi ciangah Israel-te pen, Judah-te pen Babylon gamah saltang. Ei bang peuhmah lo. Ei bel i gama biakpiakna pia zo lo tengin i salsuahna munah biakpiakna pia diang ziahziah. Amau bel a salsuahna munah biakpiakna pia zo lo. Gialhekte tungah a raiza lasakna teng uh khai. A nuai-ah kha kunna. Bang ai ta a kah tam la uh. Babylon khuagunte gei-ah i tusuk a, Late 137. Zion ngai-in i kap hi. Eite hong manggawpa hong bawlsiaten la i sak ding hong deih a, Topa la gamdangah bangci sak theih ding i hiam? Khatem takah a kah tam uh hi zen ai. En tua thei lo, mopawite tua hong in lam cih takah. Tua hong lo a bang kiten theih loh dinga tuat phial maw? I lawmte kah tam la ai ve. Zion aw, kong mangngilh tak leh ci ngaungau. A tawpna cianga tua teng pen zatlan hong hi in, zatlan hong hi in. Zatlan pen a nung lamah hong pai ta. Kua tengin kumpi sungah sila sem ding ci-in a mel hoih zaw deuh, a tha hoih zaw deuh hong kitengin tua teng kumpi huang sungah nasemah hong kikoih. Sadrakte, Mesakte, Abednegote hong kikoih in. A tawpnate kumpipa in ah tua lai-a a mite kiangah nasep a piak ciangin a dangte sangin tua silate pen citak zaw, siam zaw, maipha ngah zaw. Amen. Amen. Ute naute ngaihsun ding. Na boss tenah Malite sangin Zomite nasep siam zaw, citak zaw, maipha ngah zaw hong cih ciangin Topa zat teng khan pen a lutlut hi ta hiam? Halleluiah. Zomite bel deih nawn lo, zukham a cihte bawl. Tuate zat teng khanah kilutpih thei lo. Ei pen zat teng khanah lut nuam ta ei ciangah amah Sadrak, Mesak, Abednegote maw i za ngei na. Ko khua papi khat bangin nawh gen nuam lua, Sadak, Medak, Abednadak. Tua lai-ah Sadrak, Medak, Abednego-te pen maw, a zat teng khanah a lut ding ciangah zukham tawh kilut thei nawn lo. Zat teng khanah a lut ding ciangah bangci, a dangte sangin nasep citak zaw, siam zaw, pil zaw, tuam pian hi, hi mawk. Halleluiah. Na company ah Indonesia-te tawh semkhawm, Mali-te tawh semkhawm, Nepal-te tawh semkhawm. Kua, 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 kua tawh na sep ah nang zat teng khanah lut ding pa pen a dangte sang na cihtak zaw kul ta. Amen. Na lawmte zu le sa a nek lai-ah nang ne lo ding, tua ahih kei leh zat teng khan kilut thei lo. Daniel in bang ci a, amau bel a duhduh pia le lo pu. Kei hong pia dah o. Nang hong pia kei leng zan hakin na sem zo kei ni teh. Tua ahih manin nang zong na nek loh phamawh hi. Zan kihak ahih manin ah na dawn zel kul hi, hih pen biakna tawh kisai lo hi, cian mah zi. Ci ta le zong phamawh kei ei pu, ken hong ne kei photphot dih ning ei ci ta. A cih takteh Pasian in maipha pia ahih manin Daniel-te, Sadrak, Mesak, Abednego-te pen Topa maipha ngah ahih manin a lawm teng khempeuh in hong haza ta hi. Na gei-a namdangte le na gei-a biakna dangte in nang hong hazat zah khawpa na om cianga na pu mai-ah zat teng khan kilutpih thei pan ding. Halleluiah. Hoihtak na ngai leu cin maw tua pen. Tua le a pu in ah maipha a piak takteh a dang tengin haza ahih manin Daniel i a zakiat nadingin ah vai hong hawm in ah, pu aw, milim khat bawl inla, a mai-ah kunsak aw, a kun lo peuhpeuh meikuangah khia o, a cih teh. A pu in a lawmte thangzak tel lo ahih cianga milim khat bawl in. Tua le kun ding a cih leh Daniel pen na na kun lo. A kun loh takteh it ta leh a thukhun sai mawk ahih manin meikuangah khia. Tua ciangah humpi kua sungah zong kikhia. A kikhiat takteh Daniel pen a samzang khat zong meikhu gimnam lo, humpite in zong na na pet lo ahih manin Babylon kumpipa Nebuchadnezzar kumpipa in ah tun bang hong gen hiam cih leh a kampauna ah Daniel a lian 3 a neu 29-na ah, hih lai-ah Daniel-te Pasian a gensia khempeuh kibalzan ding hi, ci-a a gam sungah hong tangko in. Kumpi khat in ah a kam panin Topa a gensiate kibalzan ding hi cih kammal khat bekbek a pau theih nadinga Israel ten a zat lan a bawlbawl ahi ve. A zat teng khan pen Topan tua kumpite kikhel nadinga deih lua hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua le bang hangah Zomite 20,000 bang Pasian in Malaysia hong koih ahi a, Malaysia te kikhel nading Topan deih hi cih i tel thei ding thu pia. Amen. Eiteng kikhop nuam mah e. Eiteng sum kidong a KFC nek khong nuam liailiai mah e. I vekai nek kim lo hang maw? A ne bang lakin ne in. Tua ciang gen ni tuate bel. Sorry peuhmah e. Im khe kha pahpah. Eiteng kikholhkhop zong nuam mah e. A yang ute naute tuni-in Pasian in Israel-te pen hua lai-a gialhekte tungah raizate khai-a lungleng khuangai-a a koihna le hih lai-a kulhpi teng cimzana, a biakinn teng satzana, Babylon-ah sala a koih pen Judah-te a muhdah luat man hi loin Babylon kumpipa kikhel nadinga tua zat teng khan a pian theih nadinga zat lana bawlbawl Topa ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin bang hanga Zomite pen Malaysia a tun theih nadingin vokno haimuala vokno puaka kipua a, tuipi sungah a luang kipai a, lamkal a si a, bang hanga hih za en genthei thuak e hiam cih leh Malaysia te khat bek a kikhel theih nading, tua zat teng khan a pian theih nadingah Topan Zomite tawh zatla nong bawlbawl ahi ta ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin zat teng khan tukum kilut ta hen. Tukum zat teng khan lut dingah hong zawn ka hi ta ve. Amen. Zatla in bawlbawl nawn lo ding. Zomite Malaysia i tun sawt ta. Zatla in tawh buai nawn lo ding, zat teng khan a lut ta ding. Bang zat teng khan a lut ding? Israel-te a saltanna pen, Judah-te a saltanna pen, Babylon kumpipa kikhel nading zat teng khan a lut. Tua mah bangah ei zong i boss-te kikhel nading zat teng khan a lut sawm ta ding. I naseppih Mali khat in ah Jesu a theih nadinga, meihset theih nadinga zat teng khan a lut ta ding. Halleluiah. Malaysia pawlkhat bangin cimtak ngaungau. A maban lunggulh lo ta. Bang hanga Topan hong puak hanhan lo? Ei zat teng khan a lut thei nai mahmah. I zat teng khan i lut khit cianga Topan zatlan thakah hong pansak ding e maw? Tua hi cianga Israel-te pen, Judah-te pen tua lai-ah a saltan takteh, khatna ah Babylon kumpipa in hih lai-ah Daniel Pasian a gensia peuhmah a sa kibal nen ding hi a cih khit takteh, Daniel a lian 4 a neu 37na en leu cin, Nebuchadnezzar kumpipan bang huan khan chat pia hiam cih leh, keimah Nebuchadnezzar kumpipa in tua kipanin a nungta Pasian phatin zahtakin a min ka thangsak ding hi. A cih liante Topa in ah, hei, Israel-te Babylon ka puakna zat teng khan tua ciang hi ei, ciah kik ta vo a cihteh, Nehemiah-te, Ezra-te makai-ah a gam uh a ciah kik in tunpih kik lel mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah ute naute, Zomite Pasian in hih lai-ah mawk koih lo ding ahi ve. Deihna khat nei ngelngel ding ahi ve. Tua a deihna pen bang hiam? Tunin khatvei bek na lungngai ngei maw? Kei zong Malaysia khauh ling pai ta ing. Tua hopihna pen tutung beka ka zak ahi. Topan hong hopihna, i minam hong hopihna hi. Tua hi ciangah bang hanga nang hih lai-ah Topan hong koih? Mali pau na siamna pen bang dinga Topan hong siamsak? Note bang hampha mahmah na hi ve uh, na vek uh a Mali pau thei diamdiam. Kei bang maw? Buaih, Kawlgam a buaih khat ka na ngah zawzen hang, Mangpau la sentence khat zong bawl thei tuan lo. Kawlpau tawh zong la hun nangawn zang ngam men lo ve. Nunga ka khualzina Awsia bel Wollongong a cihna khatah vanlengsap hong khak kei uh ahih ciang, a Topa, vanlengsap nong khak kei uh leng pai leng ahi ve cia ka va pai leh, tun cia Kawlpau a hun zat ding na hi hei hai maw? Tua ding sa leng nak pai kei tei. Zomi bei la hi lo. Cia ka lungsa ka pian sep zawzen sak ding la ka thangpai kei. Sepsak loh ding la ka gen teng la ka lungsim in theihna pi ni pana i bakbak kei ahih cianga, a sawna cia bang le bang le ding pongpong ni ngei ci. Dingin Kawlpau tawh thumvei hun na zang. Puak bakbak a ka zang. Siksek mah bang bakbak sa mai ve. Puak bakbak a ka sap, ka zat hi na. Lawmte kia ka gente bel ki-apna zong sam nawn se kha. Kuamah khitui luang dia um lo lel ka hi cianga, ki-apna zong sam se lo ve maw? Ka tuate ho, ka yate nupi khat in ho, love gift 50 pia zui. A bang tak tha ngang pia hiam ka cih leh, hong paipih pan nidangin kuamah a kipia ngei lo a ya ci zala. A lawhcing lo dah. Kei pau ka siam loh dan pen Falam te sangah kum 4 ka in Falam pau bekbek a za. Amau i sermon zong sakapian kul lo a, a veka tel kei napi ngin pau thei tuan lo hi ngei. Mizo gam ah zong kum 5 bang singtang vak, Kei napi in zong pau thei se lo. Khatvei bang ka inntekpa ka hopihpih le a tawpna teh ka aw eu tete kinei pau suak kei. A aw pen Mizo solfa tan khata pau pongmawk in eu semsem, eu semsem. Ka dang bang keu tui dawn phapha depin. A yanga no pen Pasian in thupha hong pia in tun Mali pau bang siam kei maw? Bang hanga Topan pau namdang khong hong siamsak hiam cihleh Kha Siangtho talent laka pa ahi ve tua zong. Pau nam tuamtuam pau theihna cih zong pen Kha Siangtho talent ah a pa ahi ve. Kha Siangtho letsong a maw? Tua pen koi lai-ah zat ding hiam cihleh tun zat teng khanah lut nuam ta ei cianga. Tuni bang pen ko kong paina uh pen minute 40 bang kipai ahih cianga i naute in ah ka mawtaw hawlpa kiang uh ah ama i a mawtaw sungah hih ka Zo ka Tedim Pasian phatna late uh hon o cin Sia CK Khai late hongsak in ah tua pen a lim tawh kihong kei ahih ciah a mawtaw pan zong na lunglut veve maw, na i cih guauguau veve maw? Tua ahih ciangah minute 40 i paiteh Jesu le mawtaw hawlpa pen meihset theih nadinga Topan pau nam tuamtuam hong siamsak ahi ve. Halleluiah. Tun Zangkong khawngah a mission a sem hih lai-a nisimah a pusuakten pen taxi pangpang uh ahi ve. Bang hang hiam cihleh inn ah lut leh kuaman letkhan den lo, taikhan kongkiu le kuaman hon den lo ahih ciang taxi pang uh. Gamla pipi pai dinga gen, tua a sum pen sup sawm hi limlim. Tua khit ciangah thu ngen uh, Topa aw, mi puaih tampipi hong tuaksak in. A hun sau deih uh hi ta ahih ciang mi puaih tampipi a tuah nadinga thu ngen. Tua le tutpih, a tutpih khit takteh kei pen Khristian hi, Jesu na za ngei hiam? Tua meihset nai khat bang a pai uh cianga tua nai khat sunga genpih theih nadinga amau thu ngenin kigingin meihset inah a tawpna ciah a lunglutte contact number khawng la in tua banga visa khawng tawh kipiapia kipiapia uh ahih cianga tuni Zangkong Full Gospel te bang pen Sani ni sima tua dana e ui gili a pai uh pen tun a pawlpi sungah pen ei mi sanga minam dang tamzaw e maw? Tua zat teng kha lut dinga Topan Zomite Malaysia hong koih hi ve aw. Amen. Amen. Tua ahih maninah tuni a kipaninah Zomite Thai le Mali kikalah thuak mah hang, tuipi tungah nuntakna tampi bei mah hang, ngasa an dingin zong kipai tampi om inteh, ahi hang tua zatlan khempeuh pen a deihna zat teng khan bang hiam cihleh Babylon kumpipa in Pasian min ka phat ding hi a cih bangin Malite khat bekin Topa min a lawh theih nadingin Topan ei zat teng khanah a lut dingin zatlan hong bawlsaksak hi cih pen tu sunin i ciahpih thu hi ngiat hen o. Khut bengin a kipsak ziahziah ni guai. Amen. Tua cianginah bang hanga ei pawl kikhenkhen mi tampi takinah nidangah hong ui phan pen bang hiam cihleh Zangkongah Zomi pawlpi tam lua khawng ci. Malaysia Zomi pawlpi tam lua khawng ci. Ahi hang a phual i tun taktakte bel ken ahi thei dingin letkhan kai. Ken Zangkong a tawmsa lo lai. Zai mahmah hi ve. Tai sawm, Zangkong pen tai 80. A nong, a mong le a mong tai 80 bang dingin tuat leng, tai 40 bang dingin tuat leng. Tua kikalah pawlpi 40 cih pen vanleng tung pan i ette zong amau city teng kidawk lemlam hi ven. Zomite biakinn a kidawk zawh nai lo. Tawm a sa lai ka ve, kei a hawm thawh lai. Hi thei leh kikhen lai ding. Mun tampi takah Pasian phat ding, tua pen kitawng a kikhen ei a, thu hoih a kikhen ei a, thusia a kikhen ei zongin tua kikhen pen pai khat ci ni. Ahi hang ka cihnop pen bang hiam cihleh, bang a dinga kikhen ding ei hiam cihleh, mission a dinga kikhen ding e. Amen. Amen. Hih vengah biakinn om nai kei ei i cihleh, khatin mission kipanin tua Tua kimah ei mi teng na kaikhawm unla, na hihpih unla. A tawpna teh tua zong pen Pasian i metat khat na hi gige e maw? Lai Siangtho sung en leng Paul uh le Barnabas zong pen khami tuak mahmah napi in amau zong na kikhen e. A kitotna bang uh gina vet lo. Tulai pawlpi kikhen khawng maw, a thu va dong leng nak gina lo, a zite uh kilem lo cih khoi lel in maw? Gina peuhmah lo lel. Ahi hangah ka theih khat pen hong kikhen uh inah amau tuak a hong hoih mahmah in mission hong sem tuakin Topan phungvuh tuak thei e maw? Tua ciangah mission i sep sawm nak le bel tua view bel Topa thukim hi a ci limlim hi ngei guai. Amen. Tun i Kawlate bangin pawlpi tenah thongate an va puak zel. Nih vei thum vei an puak inah a thongbute pen lapgip pek khat pek nih pia leng a tawpnate gen nopna neu le nai khat nai nih gen vo hong ci. Tua ciah Jesu itna thu a kigengen ahi ve. Thongah Jesu itna kigen. Naupang thongah kipai ei, papi thongah kipai ei, hih lai-ah numei thongah kipai ei. An kivak thu kigen thei. Tun gentehna in Malite tungah bangmah kigen thei lo i cih sawm vei hang. KLCC mai-a tadawngsate nih vei thum vei an va vak ve uh a, na thugen uh nai khat ngai nuam pah dih ve. Tuate uh Mali hi lo maw? Tuate uh khamangthang hi maw kai ve. Tua hi ciangah i pawlpi kikhen nei nai pen kimuhna dahna bek view tawh hi lo dingin mission view tawh hi ding e. Amen. Zatteng khanah a lut nuam view vive hi ding e. Kha Siangtho in hong telsak ta hen aw. Telkhialh theih thu bel hi, ahi hang Kha Siangtho in hong telsak peuh leh i view ah zatteng khanah lut nuam view ahi. Sawltak a lian 15 a neu 36 ah Barnabas le Paul kitotna lian bang bel a hangno thupi sa lua maw? Barnabas in a khualzinna John Mark tonpih nuam. Paul in Silas tonpih nuam, tua kitotpih hi zen ai. Lelsang. A nih uh ah zong picing tuak mahmah napi in hih kitotpih lenglangin a tawpnate bang kici. Kikhel leng ai ve. Nang John Mark tonpih la ken Silas tonpih ningin, nang na utna pai la kei ka utna pai ning ci. Tua leh Barnabas in ah John Mark tonpih in koi teng ah pai hiam cih leh Cyprus ah pai hi. Tua leh Paul in ah Silas tonpih in ah koi lai ah pai hiam cih leh Syria le Cilicia gam lamah pai hi. A nih uh a kigawmkhawm leh mission pen lawng khat ah pai. Tun a kikhen uh ciangah mission pen lawng nih ah pai ahih ciangah Topa met kisa. Kipum khenkhen pongmawk lel ciang hi loin mission view tawh i nawk tek leh bel Topan hong phungvuh ngiat lel ding hi ei pawlpi pen. Amen. Amen. Tua ahih manin tuni mission lungtang nei ding e guai. 2020 kipan sawm dih ni guai. Kipiakkhia sawm dih ni. Na kam hi thei maw, na sum hi thei maw, na thungetna maw? Tun January kha a bei pan ahi, i an pal salmon ahi tua pen. Halleluiah. Hoihtak na ngai o, khitui luan pakpak na di bel om kei in tua bel Topa lungkim mahmah ding hi. A thumna le a tawpna lamah thu um mite zong nidanga mission sep sawm loin amau teng nuam kisan Jerusalem ah a tut liailuai uh leh Topan a laizangah bom khat khesukin bawlsiatna hong piang lian. Thu um mite pen mission i sep kei leh bom hong tung ai ve, bom hong kia ai ve. Pawlpi cina a tamzaw pen mission a sem lote hi nuam ai ve. Jerusalem ah thu um masa teng zong pen a mission sep ding ngaihsun lo. Amau teng nuam kisa, nekhawm dawnkhawm. Lo zuak khat in a sum teng hong paipih, An la khat in an teng hong paipih, a vek uh a ne khawm dawn khawm, nuam kisa, a veng a pam phawk lo. Tua ciangah Topan, ei, kei lungtang tua ciang bek hi kei ei. No na kikhen nop kei uh leh ken hong deng kek ning ei ci-in a laizangah bawlsiatna bom khat hong khiatsuk leh Stephen hong kithat ta. Hong kithah teh a dang teng zong patau veve maw. Sih ding pen a vangam i ut hang ki-ut pak lo dan hi leh kilawm dan hi ve. Ka neu lai-a Sia Gin Khan Khual in Taikaw lamah kem hong bawl in, tua leh kipiangthak ngeingai ahih ciangah ka ciau ciangah lawlipi khat in hong la in ah, tua lawlipi tungah tuang ngeingai in kiding zeizai in, tua lai-a laminthang pen ngakla veng, tua khuapi ka tun hun ding a ci ta, lawlipi sungah sa ziahziah. Tua leh a lawlipi Zichawng lam pan hong ciah suksuk, mun khat a lam kilei luai ciang hong hi ci vat mawk, ka vek uh a pang khat a, wow, ci. Tua ciangah ka vek uh a Topa, Topa, Topa ci kei ahih ciang kua, ka khawng silate khat un, a ngakla kua teng a cih leh a tua pan a khut lam la om nawn ta sam lo. Nga bengte na 25 Silver Jubilee bawlin Sia Suan Tawng ding to in, ken ka la deih khat hong teel dih ning ei. Tua vantung gam nuam mahmah ding hi a cih i lawp mahmahna hong sa nung ei, tu lianin bel ut nai kei ung a ci. A Jerusalem a bawlsiatna hong om taktak ciangah bel kisi nuam vat nai lo ahih ciangah a vekpi uh a gal hong tai e. Gal a tai takte koi teng hong tai hiam cih leh Samaria pawlkhat hong tai, Cyprus ah pawlkhat hong tai, Sidon lamah pawlkhat hong tai, Antioch lamah pawlkhat hong tai. A tuntunna tek uh ah, a zintunna tekah Jesu thu a gen uh leh Gentile-te kiang nangawn ah Kha Siangtho tung kei mawk ahih ciangah pawlpi piang ziahziah in, tua pen Topa i geelna na hi mawk. Amen. Tua ahih ciangah a lamdang mahmah na ngaihsun le uh cin, ei Zomite pen leitungah khutkuak zong, khutkuak khat zong pha zo lo ci mai ni. Chin Hill a cih bekbek zong pen Khup Topan a zon lai-a leitung bup ah mu zo lo ci le. Tua pen tua zah ah a tawmte lakah Zomi a kicite pen leitungah a lamdandan. Delhi ah om ei. Zomi Delhi ah om ei. Thai ah om ei, Singapore ah om ei, Sen ah om ei, Malaysia ah om ei, Japan ah om ei, Europe gam tengah om ei, a tawm a tam. Aussie le US ah om ei. Bang hanga Zomi hih zah a tawm pen ek den kek banga leitung bup ah kithehthang mawk hiam cih leh Topan mission ding hong thehtheh na hi. Amen. Amen. Mission ding hong thehtheh, i tuntunna munah i sep dih pen mission hi ta hen. Mission sem dih nei guai. Amen. Guai, na lungtang sungah na thun vo, mission lam ngata dih ni. Tupek theology koih phot dih ni. Kawbia theology lam paita dih ni. Amen. Na ngai lai vo, khat hong gen ning ei. Kawbia theology taktak i lungtangah hong om teh, Pasian nasemten hong hauh lawh nawn lo dingin hong zawl lawh kik ding e. I telsiam hia? I telsiam hia? Mission taktakah i lut ciang, tun bel Pasian nasemte hauh laitak. Speaker-te mawtaw lei ziahziah laitak, tua pen geih song hi nai lo, tua tungah sen khat om lai. Tua tungah, tua pen aituam theology ahi ve, aituam theology. Jesu min tawh dam zo, hau zo, aituam theology. Tua panah gal khat i kah teh Jesu min tawh zawng ngam hong paita ding. Amen. Jesu min tawh sum ngam hong paita ding. Tua geih song hi pan ahi aw. Tua pen gate sung hi nai lo. Tua Zomite i tunna ciang pen aituam theology ciang hi phot. Aituam theology pan gal khatah i kah hun om ding hi. Tulaitakah Jesu Khrist hanga mawtaw neiten Jesu hang mah a mawtaw a neih zawh nawn lo hun hong tunteh. Tulaitakah Jesu Khrist hanga suaikhi okten a suaikhi hong sunkhiat ngamteh. Tuate i zat teng khan pen lawhcing pan ding. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote tungah tua lungtang Kha Siangtho in hong thun ngiat ta hen. Amen. Tua hi ei, tu tungah kong thun nop. Inntek pawlpi tungah kong vaikhak ding tua hi. Aituam theology pan gal khat lamah, angsung theology pan gal khat lamah, Jesu min tawh dam zo, hau zo, tua ciang pen gate sung hi nai lo. Jesu min tawh sum ngam, bai ngam, zawng ngam, thuak ngam, si ngam, tua gate sung hong hi pan ahi. Koi, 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 koi. Mitsi keu la ngen dih uh. Tuate pawl kimitsit san kei dih ni uh. Ei pawl bel na dam nuam hiam ci leng hak kelkal pong mawk in a. Tuate pawl hak dih ni ei. Zatsan in ah Kawlgam ah zi thum khuai ahi aw. Tulai hi le bel kha tawh kidim lo ci nong dih ahi ve. Kha tawh kidim lo hi lo, amah aituam theology pana gal kah ta. William Carey in ah India gam ah na a sep lai-a a thuak gimna pen nasa lua mahmah, a press bang pen thum vei kang. Ei hi le bel hihte innkuan Pasian na a sep bang daupai thei kei, a kisam khat om in teh ci nong dih. A kisam om hi lo, lawmte pen aituam theology na gal kah khin ta. Gate sung na lut ta, zat teng khan na lut ta. Vangam ngaklah ta ei ciangah gate sungah zat teng khanah lut mengmeng ding. Amen. Amen. Tua lut sawm ding. I thungetnate khong zong a level om ahi ve. Lup thunget le zingsang thawh thunget ciang bel. Ei pawl bel aituam theology ciang ei cianga thu i ngette zong i kim i pam zong phawk man nawn lo. Biakinn a khuk din suk pet, Topa Pasian, ka om le ka nung kivang let na mahmah aw. Ka kawng zong nai aw. Ka zuan vaite thei naw, thei naw. 2020 sung nong muhsak kei peuhmah le Topa. Leiba sik bang zawzaw. Ka nek ding ante nong piak ka lungdam. Aituam theology. Topa, ka u ka nau teng hong kepsak in, ka zi ka ta teng hong kepsak in, inn hoih hong pia in, lo hoih hong pia in, gam thumna hong puak in, mawtaw hong pia in. Aituam theology. Tua ciang thunget pen a level sang hi lo ahi aw. Level i cihte bang. Esther in ah ka mipihte na khahkhiat kei leh Paul in bang ci, Topa, hih teng suahtak nading ahih leh na kei biakna tau ah kong kipia zongin kiphal ing. Tua levelte sang ahi ve guai. Amen na ci vu. Mosi in bang ci a, Topa aw, ka mite mawhna na maisak kei leh vantung tuuno laibupi sung panin ka min phiat o. A level sang mahmah ahi ve tua thungetnate. Ei a bel Topa bawngsa barbecue hong pia in ci ciang zawzen sam in a. Mali ka tun zawh khat vei zong lut zo nai lo kei aw Topa. Cih ciang zawzen. I thungen mahmah nangawn zong level ah sang kah to ta ding 2020. Khut beng ziahziah ni. Gam thumna i tul loh hang leitung buppi na thungetna in a huam nak le leitung buppi na khut sungah om hi lel hi. Tua hi mawk. Kei bang Topa in ah hong veisak khat pen bang hiam cih leh khamtung gam hausate. I hausate pen a lamlam khat nangawn in hausa hong septeh. Zum pana zin hong nei, zum va dak uh. Lengla do nang bia deih, zusan va tawi. Kum khat kum nih citakte napi in kum nih kum thumte amau zong hong puk lawh. Tua hi ciangah i khamtung gam hausa teng pen Topa in hong veisak kei in, hausa teng kaihtuah ding, tentan ni nih pia ding, ni tha pia ding, an vak ding. Ka cih lian pen US pan le Aussie pan sponsor a sem nuam khut kilam lian. Ahi hang a kaihtuah zo ding kua hiam ci-a i MP maingap zaw deuhte le uliante ka contact ciah tu dong hong kiconfirm nai lo. Ahi hang ka thungetna in bel hausa teng a huam a henhen ta. I thunget zong level khan ding ei ve guai. Amen. I piakkhiat level khan ding, i thunget level khan ding, i gamtat level khan ding. Eite adinga kua va pai-a kua va sem ding cihna aw ka zak ciangin Topa Sia Do Khup Zang o cihte pawl deih nawn lo a man hiah om ing, kei hong sawl in hi ta. Amen. Amen. Tua hi ei, tu zingsangah i eng, hih engsa pen maw, sawt vei bawl zek kul ding hi ei maw. Mi hih a level sang vanglakte lungtangte tawm khat in gen pak ni. Livingstone, Sangmang Livingstone kiangah nang koi lai-ah missionary pai nuam na hiam a kicih leh, Livingstone in a bang ci hiam cih leh, koi gam koi gam ci om kei, kuama pai ngei nai lohna mun ci. Zempau pu in a lai-atna ah Africa gama missionary a pai mi gukte meeting bawl in, guai aw, Africa gam pai ding ei teh, lasi ngelngel ni in, kuamah in la i luang i ban hong pham lo ding ahih teh, eima hankuang ding tek pua pah ni ci-in, hankuang khat tek bawl in, amau hankuang ding tek tawh pai pah uh ci. Ken hih level te na siasa hi. Zatteng khanah a lutte level ahi maw tua. A thumna ah D.L. Moody, American te evangelist pa, tan 6 khawng bek hi amah zong. D.L. Moody in a bang gen hiam cih leh, hih Pasian lungdamna thu ka gen nop manin khedap zuaka kha khata dollar 5000 ka ngah nusia in, kum khata dollar 300 sangin evangelist ah lut hing ci. Aituam theology pan amah pusuak ahi ve. Amen. A thum, tua ciang a banah England te i biakna a khanglosakpipa John Wesley in ah bang gen hiam cih leh, ka sih ciangin ah ka inn sung hong phek lek unla, sterling pong 10, England te sum sterling pong 10 na muh uh leh Pasian neihsa gupa in hong ciamteh un. A sih ciangah a inn sung teng a phek lek uh leh hih zah a mi minthangpa pen sik keu nih bekbek om ci a. Mite in aituam theology pan gal ka hi ei maw. Mite in hamham nawn lo, huaihuai nawn lo, piapia ta, khinkhin ta. Amen. Amen. Tun i Zogam ah ci lehang CCOC bang pen luang bangzah ai ta, Cin Khua Thawn, Bual Cung, Vung Khan Kham, Ngai Za Siam, Niang Lo Kim, Hoi Lam, Kap Cin Khai, Cin Khua Thawn, Cin Khua Thawn, Bual Cung, tuate ci khin. Luang sagih in aituam theology pana i pusuah cianga i tawngpai lamah Khristian 20,000 val a kingah hi mawk ai. Aituam theology bek tawh hun sawt bei lo ta. Zatlan, zatlan sau lo ta. Zat teng khanah Zomite lut ta ding. Amen. A thukim teng khut beng ziahziah nei guai. Hei, a thukim teng Kha Siangtho in thang pia ngiat hen o. Tun na patau ko maw, nai 4 man hong zawh sawm ngiat hi ngei. I Zomite sungah zong hih ngaihsutna teng piangpiang ta ih cianga i siapa Sia Kam Hau bangin a teci panpan a biakinn kilam ding cianga a cih mawk teh, mipi mai-ah, "Guai aw, ken ka kal hong pia khe ning." Tu laitak pen i kal khat pen dollar 200, 200 bang a man hi mawk ahih ciangah, ei a dingah 3,000 val bang hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangah ka kal hong pia khe ning a cih lian pen Sia Kam Hau bel Pasian tawh a kizopna hi in zahtak huai. Ahi hang a thupi veve pen kuate hiam cih leh a khangnote nga ding pah ci mawk. Tuate in bang gen hiam cih leh, "Sia aw, nang a kipia lo ding, nang a ma ko a lakhia ding." Tua lungtang ahi ve i deih. Tua lungtang ahi ve i zat teng khana i lutpih ding. Zatlan tawh sawt lo ta, zatlan sawt lo ta. Tua pek khat lai pia ding bekbek nangawn itna sisan luangin saksak kul lo tua. A sum a tam tuam la hi lo, kam gimsak mahmah. Ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi. Cih thapai hanga la a sum behlap tuan la om lo. Kibehlap lo le laite sa lo ding dong phei mengmeng ding. Lasak zong a baih hi lo pi tua. Hillsong te bel sample lelsa. Sumpi don sungah pulpit a TV a cawnia pai saksak. Kuamah la sa se lo. Khua sunga sai khawng peuh cawnia paipai lelin. Nahtang hawng sikha kithal tuk laulau khawng cawnia paipai in. A tua kawma a sumbawm hong paipai e. Khiat dizah kikhia la kisak lo hang la kibehlap lo la ke lo. En bel ngeina khat a nei pongmawk sumpi don nak le sak loh phamawhsak. Sia khut guak ma suan ding mawtaw pamu ding hi bangin. Cih ngaingai hang la behlap lam lo. Inn pana khensat sa vive le li ve. Khe pak vo ci lel ding e tua ciang. I zatlan soh leltak. Zat teng khanah a lut nuam khangno tun hun nunung khangno ah kua teng om ken tua hi ei kong seng khawn op. Amen. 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 Tun na neihna lamteng nusia la pusuak in hong ci hi kei veng aw. Kipan in a ci hi ve. Kha khat ah Mali sum 1,500 na ngah pen kha khat in Mali sum 50 pan pal le ci. Nidangte tua sang na tha hoih zaw ku om nawn kenteh. Khualam hong ciah leu ci la guai lam kimanawh leu. Kei bang Mali om leng ka mel ngo hanhan ahi ve. Lamdang mahmah. Ka zinzin hang Mali vala ka ci hoihna om lo. Mali pai leng ka ci hoih hanhan. Ai hanga tung leng khamtung khauh khat pai leng a original ke lianlian in kham theih lai nawn lo. Nopmawh mahmah. Zogam huih hi ci hang bel ken bel baihsa lo veve. Mali huih khi khawng mah hoih zaw mah hiam a ci e. Tua khangnote pen na nung uh hong kik leu cin la, tua sang lem zaw tuan kei. Mainawt leu cin la, zi tawh ta tawh hi tan uh cin ah vaipi semsem inteh. Tu lian pen na hun hoih pen ahi aw. Amen. Tu lian ah na sep zawh loh teng mailam kilamen nawn kei aw. Tu lian ah na pat ngam lohte mailam ah lamen nawn kei aw. Tua ahih ciangah tun ken bangci ka hiam cih leh kong vaikhak nop pen, kha khat ah Mali sum 1400, 1500 na ngah pen, kei a lo ding cih limlim tawh na sehsuah a pha lo 50 ta khawng na khen ngam hiam maw? Tua pen ko zang ding. Pasian na tu lai-in ah ministry a sem taktak om ahi. Kei bang pen a cian kong piang nop. I Kawlgam lam khawngah mission khawng na sem nop uh leh online khawng pan zong kei unla, a telte dong leu cin a sem taktakte ko na tel peuhmah kai ve. A sem taktakte sanga sponsor pau siam man le internet siam mana a lawhcing zaw bel om ahi ve. Pammaih a kisa ahi ve, a kihaza hi lo maw? Kei bang tun hih lai kong tun khit US pana pastor nih khasum a pia nuam, a panpih nuam, a haksa nih, hih lai kong tun khit kal khat sungah nih, amau le amau kizomsakin connect bawl khin kai ve. Kha khat ah dollar 100 ta. Kei a connect nek pa in pen kha khat ah 50000 bek sang ka aw ken. A yang ka connect sakten dollar 100 amau khasum banah a na sang uh hi. A pia, i piak veve piak tak om e. Hih lai-a CMF tenah Sia Tuang om lai-a kong pai leh, Sia aw, Kawl lakah mission sem khat ko khasum pia nuam ung. A ming zonsak ko, tua ding ahi ve. Thei pai ngei. Wa, wa, wa. Wa ya. Zangkong ah Sia Suan ta, na pia sin ua, ka cih leh, aw, ai ve, ai ve, amah tawh kikoih ci zop thei ding ai, ka ya. Hei lo, ei zong kiho ngei mahmah kha ngei. Tua le amau na kan nu ngei cin, na kan in Sia Suan ta na hopih. Sia Suan ta aw, ko CMF Mali pan hi ung ei. Kawl lakah na mission sepna ko i khasum hong zom nuam hi veng. Sia Thang Lam Mung in Sia Suan ta na zom un hong ci. A Sia Suan ta lunghimawh. Ken Sia Thang Lam Mung tawh khatvei zong kimaingat a kiho ngei lo, kithei ngei lo. Ama Suan ta cih kei hi kei ning cin na sang ngam lo. Amah na dong kik phot vo ci. Kei hong dong leuleu. Sia Suan tan tuang ci. Hi mah ei, kimu ngei kha ngei, kithei ngei kha ngei, ai ang amah mah hi ei. Na pia suk vo ci kai ve. Ka cih ciangah amau zong na hopih leuleu, nangmah ci ei. Na cin, na pia teitei. Tua ciangah Zangkong ka tun lian ciangah, khualzin Zangkong ka tun khatah, Sia Suan tan ka phone na kan in hong hopih. Sia aw, Zangkong hong tung maw? Hei. Na omna leisang piak. Ka khe, hong pai ding. Na ngak o. Hong pai. Hong tung. Ka laih zia nang Sia Suan ta maw, nang Sia Thang Lam Mung maw kici san. Pai o. An hong taih ni ngei. An zayang paipih. Bang hang maw? Nang cikmah ei a kithei ngei lopi, bang hanga CMF te kiangah Sia Suan ta khasum piawn hong cina, ken tuni dong hi zah a na ka sia bang khasum zang khat zong sang nai lo, tua ka san cil ci maw kai. Ci mah lo dia ei kitheih lo hang ken na nasepna thei ve. Thonginn ah pai cina, naupangte kia gupkhiatna thu gen cina, hua lai-a Kawl khuano tengah na va pai a phungzite khawng tawh na thugen khopna teng ken na mu hi ve. Ken meltheihte pia nuam hi lo, a sem taktakte deihsak. Kici kai ve ua maw? Tua kipan Sia Suan ta tawh ko a kithei pan hi zaw kai ve. Tua hi ciangah tuzana zong khatin US pana, Florida State pana hong hopih. Sia aw, pastor haksa khat, dollar 100 ta kha khat. Ai tuam theology level. Kei zong 50,000 mah na sang lai ing ei ci leng bel lem ding dan ahi ve maw. Na nui uh hang sum deih lo kiom lo hi ve. Ei a zong val hi zenzen kei ven maw. Hei, thei mai ngei. Mission a sem, a innkuan uh a mission sepna, a innkuan uh a pai inn nei nai lo, cycle a nei nai lo khat om in. Tua pa na piak nop leh note gel hong connect ning in, note gel na kizom vo ka ci leh, aw ci, a uapa ka hopih leh lungdam ei ci a ciang, amaute gel kizomsak in. Tu zinga pastor khat in khasum san a pan ta ahi. Kha khat a 50 ta, na khangno laitak na piak zawh kei leh bel mailam lamet om lo. 2020 pen hiah om ing, kei hong sawl in i cih kum hisak ding. Amen. Tua ding ahi ve. Gamdang ka pai ciangah kei a paizo pa pen, a paizo passport ngah ta leh zong, visa ngah ta leh zong, a pai thei kikeuh lo ding hon khat om cih pen Topa'n hong hopih zel a. Tu zing bang sia khat in hong hopih ta leuleu, hong kinawh mahmah uh, ka cycle sia hi hong ci zaw lai. Tua cycle sia teng ei tavuan cih lai sam lo. Ei a zong a NGO cih dan lai sam lo in. A no teng man pek khat pek nih nong piak uh cianga a kipanpih zo zel bek hi. Tun bang hiah Nu Niang, i Nu Niang Khawm Niang, Sia Na Kap i zite maw? Tua a tapa in ah, ken kum khat zong ci ngam keng, kum la ngai tang bek ci teutau in, langsin zo lo ai cia tun 500 puasak veuvau zen ai. Khangno lungtang ken tua dan bel khantoh vai a sa ta kai ve. Amen. Et ciangah na di bebek khuadak guauguau den kei zawzen bel i zat lan sau lua sa ta kai ve. Mipi mai khawngah thum pau daldal ni lo. Tua dan ding hi lo. Kipiak le ngah le lungdam ven in, ngah kei le Pasian in puksin vanlai-a vasa zong kesak lo hi ven ci lel dingin, aituam theology pana galkah lam kipan ta ding e. Amen. Tua hi cianga tun sepzia ah pen kha khat a 50 ta na khol pen ci mai ni. Hih ministry ci om kei. Thu ngen inla na lunglut penpen khatah kihel lecin khangno khat a dia thupi sa kai ve ke. Amen. Gentehna in tu laitak i gam bangah ci leng ministry te lakah i siapa Sia Do Khup bang pen video ministry pai ve maw? Amah a taktaka quality a hoih ding pen i Zomi movies a om lo hi pah ahih ciang amah a panpih pawlkhat na om. Tua ciangah Sia Thawng No in ah amah bangbanga midam lo teng ministry, handicap ministry a mantuan a nei. Nidang lai bang a inn dimdima mi kaikhawm zel ahih ciang nak vaipi lo mahmah. Amah bek buaipih lai-a tua teng pum ban pum sil kei, kisil hun di bang thumthum kipat kei a mai ve. Ka pi bangin, "Nua, Thawng No zawzen en, nang zong sikhuapa, nang nang bangbang va mumu maw," ci. Ka inn uah khe hoih lo tawh, khut hoih lo tawh, kawng zawt tawh, tua va kaikhawm in, khut hoihte khut pilna sinsak, khauphana kipan, setbawla kipan, khe hoih, a khe hoihte pen a khe tawh a sep theih ding laibu khui cih khawng a tuatna bawl in a khe tawh semsak. Kha guk cianga tentan sin letmat khawng a kipia hi. A video ministry lam na lunglut le a sem om ahih cianga tua tawh kizom. Handicap lam khawng hehpih huai na sak leh tun kisemsem ahih cianga tua khawng. Khamtheih guihtheih ahih leh bel mualhoih khamno bangin a na panpan ahi ve maw? Tua khamtheihte hong vaipi mahmah ei. Nunga nih ka kep le ka cycle na gu peuh ci thei mawk in ah. tai, sim le cycle guk peuh na thuah lai uh hi na. Ka mi kepten ka antang uh ip khat na zuak veu peuh ci thei mawk hi na. A tua dan ministry zong om e maw, i gam ah maw. Tua ciangah i gam ah cina luna teng khempeuh pen Sia Pau Khai in Zosiam Gospel ci-in i siavuan teng tawh sem khawm in, khua khat ah hatang 200 nih bot ziahziah in, zatui va hawm ziahziah, tua khawng zong om ai ve maw i gam ah. Tua ciang, kei bang ka sep pen, tua Topa hopihna tawh pastor ci haksate maw, cimawh cihte bel Sia Khen in zadah pian in ah, hong comment na cimawh ci kei leng la kitel lo diang. Sia Khen thu ka manna tawh cimawh ci nawn keng, pastor kipanpihna. In ah, pastor siampi thupha maw, a popular te tung pan beka siampi thupha dawh lo dingin, a haksa mahmahte tungah siampi thupha dawh ding a ci dan kai ve. Amen. A popular teng an nekpih nuam hak kei napi in, a haksate kiphawk lo ahih ciangah, tua pen kei tungtawna Topa hong hopihna hi in ah. Tua ahih ciangah tun i gam ah pen ministry tua dana kisem kipan dimdiam ai ve maw. Kha khat a 50 ta na khol pen hih tawh, hih lamah kei Topa min tawh kizom ning ei. Tua dan khawng hong kizom le uh cin, i zatteng khan ah lut lehang, Topa in ah zatteng khan a man ciangin ah gualzawhna, saltanna pan ah hong lakkhia ta ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin hiah om ing, kei hong sawl in cih 2020 i maban hisak ni cih hong hanthawn nuam ing. I genna khempeuh Topan i tan ciat a dingin thupha hong hisak ta hen. Lungdam ei.